pilot, light, style, ice. Чому в кожному з цих слів ми чуємо довгий звук I? Давайте розбиратись. Друзі, мене звати Сергій, і на цьому каналі я допомагаю вивчати англійську мову правильно. Сьогодні ми з вами розберемо таке поняття, як long vowel I. Тож, такі диграфи та дифтонги, як I consonant E, I, E, IGH, Y в кінці складу та Y consonant E, а також I у відкритому складі, звучать як довгий звук I. Тож, як і в минулому відео, ми з вами почнемо з найбільш вживаних диграфів та дифтонгів та закінчимо менш вживаними. А почнемо ми з I у відкритому складі, або ж I in the open syllable, котрий звучить як довгий звук I. Як от в слові pilot, до прикладу. Давайте рахувати склади. Pilot. Два склади, і перший закінчується на літеру I. Тож і звучить як I. I in the open syllable, I in the open syllable, I, pilot. Або ж як в слові spider. Знову ж таки, давайте порахуємо склади. Spider. Два склади. І перший знову ж таки закінчується на літеру I. Тож і звучить як I. I in the open syllable, I in the open syllable, I, spider. I також може звучати як I, коли стоїть перед двома приголосними, як от в словах pint або kind. Дифтонг I consonant E також звучить як I, оскільки це vowel consonant E syllable, або ж склад, в якому люба голосна літера, за якою стоїть приголосна та літера E, дає довгий звук. Тож ice. I consonant E, I, eyes. Або ж як от в слові bride. I consonant E, I, bride. Дифтонг IGH також звучить як довгий звук I, як от в слові night. IGH, I, night. Або ж як в слові light. IGH, I, light. Тепер давайте перейдемо до рідше вживаних дифтонгів та диграфів. Y в кінці слова також може звучати як I. Як от, до прикладу, в слові cry. Тож, Y at the end, I, cry. Або ж, до прикладу, як в слові sly. Y at the end, I, sly. Дифтонг I і також може звучати як довгий звук I. Як от, до прикладу, в слові pie. I, pie. Або як от в слові tie. I, tie. Дифтонг Y consonant E зустрічається дуже рідко, але також звучить як довгий звук I, як от в слові type. Тож, Y consonant E, I, type. Або як от в слові style. Y consonant E, I, style. Друзі, повторюйте вдома long vowel I та пам'ятайте, consistency beats talent, що дослівно перекладається як послідовність перемагає талант. На все добре і най щастить!